Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Урамсем тӗттӗм, лавккасем ҫителӗксӗр. Хула ҫумӗнчи поселокра пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫу уявӗсем тӗлне Шупашкарта тепӗр палӑк уҫӑлӗ. Чӑваш Енри 25 ҫамрӑк ҫӗршыври аслӑ шкулсене экзаменсӑрах кӗрейӗ. Вӗсем Ҫерҫи тӑвӗсене ҫӗнтер конкурс призерӗсем. Паян республикӑра Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ. Министрсемпе ведомство ертӳҫисем ҫынсемпе тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ. Вӗсене татса памалли майсене тишкереҫҫӗ. Михаил Игнатьев Лапсарта пулчӗ. Поселок хула территорине кӗрет пулин те кунта пурӑнакансем хӑйсене уйрӑмне туяҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен коммуналлӑ пулӑшу паракан организацисем патне ыйту чылай паян. Укҫа-тенкӗ ӑҫта каять, мӗн юсама палӑртнӑ. Лапсарта пурӑнакансем вара Лапсарская управляющи компани ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ. Мӗнле ыйтупа килсен те уҫӑмлӑн ӑнлантарса параҫҫӗ теҫҫӗ. Компанире ӗҫлекенсем вара ҫынсемпе калаҫсан кивҫенсене пуҫтарма та ансатрах пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр акӑ юсав валли вӑтамран тӑваткал метр пуҫне 3-4 тенкӗ пуҫтарнӑ. Чӑнласах чылай ӗҫ тунине курсан хваттер хуҫисем хӑйсем ҫак тӳлеве ӳстерме сӗннӗ. Ҫапах та кунта пурӑнакансен ыйту сахал мар. Калӑпӑр, совхоз урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт хуҫисене хӑйсен ҫурчӗ кивӗ пулни канӑҫ памасть. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 2017 ҫулччен вӗсене ҫӗнӗ ҫурта куҫармалла. Анчах ҫынсен шучӗпе ҫурт унччен ишӗлсе анма пултарать. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов йӗркене улӑштарма май пуррине палӑртрӗ. Тен, маларах та куҫарма май килӗ. Михаил Игнатьев кӑҫал республикӑна ҫак тӗллевпе 909 миллион тенкӗ килмеллине палӑртрӗ. Пӗлтӗр усӑ курман пурлӑх бюджета ҫитнӗ ӗнтӗ. Лапсар халӑхӗ урамсем тӗттӗм пулнипе те кӑмӑлсӑр. Эпир те Шупашкартах пурӑнатпӑр-ҫке теҫҫӗ вӗсем. Михаил Игнатьев халӑха уйӑрма юраманнине палӑртрӗ. Хула пуҫлӑхӗ Лапсара ҫӗрле килме шантарчӗ. Ӑҫта паянах ҫутӑ кирлине палӑртӗҫ. Юпасем пур-тӑк ҫулла унта ҫутӑсем вырнаҫтарӗҫ. Тӗпрен тумалла-тӑк ятарлӑ программӑна кӗртӗҫ. Шкулсенче пулнӑ май вара Михаил Игнатьев вӗрентӳ программинчен ытла ачасен сывлӑхне мӗнле упранипе кӑсӑкланчӗ. Пуҫламӑш шкул ача садӗнче вӗренекенсем пурте кӑнтӑрла вӗри апат ҫиеҫҫӗ. Чи кӗҫӗннисем валли акӑ уйрӑм сӗтел. Ачаранах апат-ҫимӗҫ приборӗсемпе усӑ курма хӑнӑхтараҫҫӗ вӗсене. Столовӑйӗнче апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли оборудование кӑҫал улӑштарӗҫ. Ачасене спорт тата пултарулӑх енӗпе аталантарассине мала хураҫҫӗ кунта. Ӗҫчен ҫынна юлхав тесе курман. Сӑмахсене тирпейлӗн тыткалатӑп. Эп ыр ҫынна нихҫан усал сунман. Янра, чӗлхем, хаватлӑн вӑтанмасӑр. Лапсар ялӗ М7 трасса ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑран чылай йывӑрлӑх сиксе тухать. Калӑпӑр, пысӑк машинӑсем кӗрсе ҫулсене ҫӗмӗрсе пӗтереҫҫӗ. Ачасемшӗн те меллӗ мар ку. Эсир калатӑр пулӗ федеральный трасса. Ҫавӑн калатӑр. Ҫавӑнтан вӗсем килеҫ, ак ҫакӑнта чараҫ те автобуссем, каҫма ҫул ҫук. Пешеходный переход ҫук. Вара унта-кунта пӑхса чупатпӑр ачасем ҫавӑнса. Михаил Игнатьев халӑх хускатнӑ ыйтусене пурне те шута илме шантарчӗ. Калӑпӑр, урамра пуҫтарӑннӑ ҫынсем терапевт патне лекме май ҫуккине палӑртаҫҫӗ. 10 кун малтан ҫырӑнма тивет теҫҫӗ. Килсе тӑччӑр вӗсем, ҫу курасем. Вӑл питӗ лайӑх япала. Кадр ыйтӑвӗ больницӑра чи ҫивӗччисенчен пӗри. Оборудовани, эмелсем тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук теҫҫӗ кунта. Нумаях пулмасть юсав ирттернӗ. Кӑҫал лифт тата пандуссем тумалла. Ун чухне сусӑрсем те сиплев учрежденине ҫӑмӑллӑнах лекӗҫ. Лапсарта пурӑнакансем поселокра лавккасем ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Магнит ҫакӑнпа усӑ курса хаксене ӳстерсе ярать. Ҫавӑнпа ҫынсен тепӗр чухне апат-ҫимӗҫ илме хулана кайма тивет. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва ҫавӑнтах тӗрӗслеме шутларӗ. Социаллӑ тавар хакӗсене ҫырса илсе тӗрӗслеме хушрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк. Шкулта спорт залӗ ҫук. Юнашар яла ҫитме ҫул туманран 40 ҫухрӑм ҫаврӑнма тивет. Общество транспорчӗ чарӑнмалли ятарлӑ вырӑн пулманнипе ҫынсем хӗлле шӑнса, ҫулла ҫумӑр айӗнче тӑма лекет. Кун пирки паян Ишлей ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем район администрацийӗн пуҫлӑхне тата транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрне пӗлтерчӗҫ. Кунта та информаци кунӗ иртрӗ. Курак Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан виҫӗ ача амӑшӗ Вероника Яргунина мӗн ачаран ялта пурӑнма ӗмӗтленнӗ. Хулана чунӗ нихӑҫан та туртман тет. Кунта унӑн юратнӑ ӗҫ пур, ачисем шкула ҫӳреҫҫӗ. Анчах ӑна пӗр ыйту канӑҫ памасть. Шкулта спорт залӗ пулманран тӗпренчӗкӗсен физкультура урокӗсене сивӗре те, йӗпе-сапара та урамра ирттерме тивет. Физкультурӑсем ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра урамра выляҫҫӗ ачасем, лапра, пылчӑк, ҫар лапра киле. Чирлеҫҫӗ нумай, йӗпе киле, ҫумӑрта выляҫҫӗ. Ҫав вопрос мана шутсӑр беспокоит, канӑҫ памасть. Ҫӗньял Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Валерий Викторов та министрпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтма килнӗ. Ҫивӗч ыйтусене пуҫлӑхсем татса парасса чунтан шанать вӑл. Установка ҫук пирӗншӗн те. Пирӗн пӗтӗмпех. Значит, пӗрремӗш ыйту ӗнтӗ пирӗнте. Халӑхсем тӑраҫҫӗ ҫумӑр ӗнчӗ ҫакӑнта пӗтӗмпех. Значит, иккӗмӗшӗнче юсассинче тоже ҫулне туса пач Виспир Чурачӑк еккинелле, но унта ҫук дамба ҫук унта пирӗн. Там хӗрринче, хӗррисем ҫук. А машинсем иртсе кайнӑ чухне ҫулла аптӑрамасть пуль-ха, хӗлле кӗрсессӗн, значит, машин ҫаврӑнса каяс, авари ма пултарать. И виҫҫӗмӗш ыйту калас килнӗ ман шкул пирки, работниксен пирки, значит, шкулта пирӗн мӗнле калас пулать, ҫук автобус. «Прогресс» тата «Чурачикское» хуҫалӑхсен ертӳҫи Евгений Шалиев та чылай ыйту ҫӗклерӗ. «Прогресс» хуҫалӑх Чурачӑк ялӗнчен 5 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Анчах унта ҫитме ҫул ҫуккипе йӗри-тавра 40 ҫухрӑм парӑнтарма тивет. Ҫул туса пама ыйтрӗ вӑл. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхра ӗҫлекен ҫын ҫителӗксӗрри чӑрмав кӳрет. Паянхи куна ҫулсем пирки илсессӗн планпала государственный программӑпала государство программипеле вӑл ун тӑрӑх ӗҫсем пыраҫҫӗ. Укҫа пайласа панӑ 2014 ҫула хальхи вӑхӑта конкурссемпе аукционсем иртеҫҫӗ. Кунта пур ял пуҫлӑхӗ, ун паян вӑл вопроспала тӗплӗн ӗҫлесе проектно-сметной документаци заявка парса изысканисем туса ҫавӑнта ҫавӑнран ӗҫлеме пуҫласа малалла пуҫармалла ӗҫе. Владимир Филиппов кашни ыйтӑва тӗплӗн тишкерме, вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра татса пама, малашне те халӑхпа тӗлпулусем йӗркелеме шантарчӗ. Етӗрне районӗнче вара ытларах пенси реформи пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Татьяна Минина ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен уйӑхсерен тӳлекен пур пенси те ӳснине пӗлтерчӗ. Ҫапла майпа ватлӑхра паракан ӗҫ пенсин вӑтам виҫи 10 380 тенкӗпе танлашнӑ. Ку вӑл пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен икӗ хут пысӑкрах. Ҫавӑн пекех вӑл пурне те ялсене тирпей-илем кӗртес, йывӑҫ-тӗм лартас тапхӑрсене хастар хутшӑнма сӗнчӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫӗнтерӳ кунӗнче Шупашкарта тепӗр палӑк уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫурҫӗр Кавказра пуҫне хунӑ чӑваш каччисене халаллӗҫ ӑна. Строительство мӗнле пынипе Юрий Попов спикер паллашрӗ. Палӑк хатӗр тесен те юрать. Афган вӑрҫине хутшӑннисене халалласа лартнӑ монумент ҫумӗнче виҫӗ стела вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Унта паттӑрсен ячӗсене ҫырнӑ мемориал плити ҫеҫ ҫитмест. Таблицӑсене ҫырса хушамачӗсене хӑҫан ҫуралнӑ, хӑҫан вилнесе ҫырса палӑртнӑ. Халь тӑрса юлнӑ ҫавсене памятник ҫине тунӑ ҫӗрте ҫакса хумашкӑн кӑна. Ҫавӑнпа та тӑххӑрмӗш майччен эп шанатӑп ҫак памятнике уҫасса. Палӑк ҫинче ҫӑраллӑ ҫын хушамачӗ пулӗ. Кашнин ятне, ҫар званине тата пурӑннӑ ҫулсене тӗрӗс палӑртмалла. Ҫавӑнпа та гравировка тӑвакансем ветерансемпе, салтак амӑшӗсемпе пӗрмай канашлаҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла шӑпах ывӑлӗсене ҫухатнӑ амӑшӗсем парламент спикерне ҫакӑн пек палӑк тума сӗннӗ те. Хальлӗхе ӑна кивҫенле тӑваҫҫӗ. Пулӑшас текенсем укҫа-тенкӗ куҫарса пама пултараҫҫӗ. Банкри счета эсир халӗ экрансем ҫинче куратӑр. Шупашкарта темиҫе ҫул ӗнтӗ шкулти апатлану программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн столовӑйсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарти 28-мӗш шкулти лару-тӑрупа хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паллашрӗ. Шкул столовӑйӗсене хӑтлӑх кӗртни, унта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарни ачасен вӗренӗвне тата сывлӑхне витӗм кӳрет. Мӗншӗн тесен йӗркеллӗ апатланакансем лайӑх чухлаҫҫӗ, чирлемеҫҫӗ. Ҫакна Шупашкарти 28-мӗш шкулта вӗренекенсем малашне хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кунта нумаях пулмасть апат-ҫимӗҫ блокне юсанӑ, сивӗтмелли оборудовани, пӗҫермелли шкап, электричество плити тата ҫӗрулми нимӗрне пӗҫермелли хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫак 28-мӗш шкулта вот ҫуркуннехи каникулта вот ну эрне хушшинче вот столовӑйне ҫӗнӗ оборудование полностью и столовӑйӗнче пищеблокӗнче пӗтӗм ремонт пулса иртнӗ. И вот ачисемпе пӗр класҫӑмӑр тоже вӗсене килӗшет. Тӗп хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, шкулти апатлану программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 55 шкула ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тепӗр ултӑ вӗренӳ заведенийӗнче улшӑну пулмалла. Программа вӗҫленсен ачасен сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе ӗҫлесшӗн хула влаҫӗсем. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра спорт залӗсене ҫӗнетӗҫ. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Республика. Килти ӗҫе тумасӑр урокран тарасси пулмасть кунта вӗренекенсен. Электронлӑ дневникра тӑваттӑ-пиллӗк паллӑсем вӑхӑтлӑ та лартӑнаҫҫӗ. Дистанциллӗ вӗрентӳ учрежденисем пирки сӑмах пырать. Республикӑра вӗсем ҫӗре яхӑн. Пӗтӗмӗшле унта 250 ҫын ӑс пухать. Сусӑрсене ҫапла майпа килтен тухмасӑр пӳлӗ илме май туса панӑ. Республикӑри дистанциллӗ вӗрентӳ центрӗнче паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шупашкарти Ашмарин урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра иккӗмӗш коррекци шкулӗ вырнаҫнӑ. Ҫумӗнчех сусӑрсене дистанциллӗ меслетпе вӗрентекен центр. Ун пирки вара чылайӑшӗ пӗлмест те. Кунта сусӑр тата сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах 33 ача ӑс пухать. Центра тӑватӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Шкул программине ӑша хывнисӗр пуҫне ачасем дефектологпа, психологпа, логопедпа уроксем ирттереҫҫӗ. Ирхине 9 сехетре вӗренӳ пуҫланать. Урок 40 минут пырать. Ачасем физкультура хӑнӑхтарӑвӗсене яланах вӗрентекенсемпе пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ вырӑнне билетсем тӑрӑх тӗрӗслев пулать. Юлашкинчен аттестат илеҫҫӗ. Республикӑри хуть те хӑш районти, хулари сусӑр ачасем пирӗн центра ҫӑмӑллӑнах вӗренме килме пултараҫҫӗ. Уна валли ашшӗ-амӑшӗн кӑмӑлӗ ҫеҫ пулмалла. Чи малтанах пирӗн республикӑри ПМПКна ашшӗ-амӑшӗн ҫырупа тухмалла е хӑйсен унта кайса калаҫмалла. Малалла вара пирӗн ПМПК хӑйӗн хушӑвне кӑларать. Малалла Минобразовани путевки урлӑ пирӗн центра ашшӗ-амӑшӗсем ачисене илсе килме пултараҫҫӗ. Марина Николаева Элӗк районӗнче пурӑнать пулин те скайп урлӑ вӑл яланах пӗрле вӗренекен интернет тусӗсемпе хутшӑнать. Кӑҫал пултаруллӑ ҫак хӗр республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫнӗ. Унпа вӑл ҫӗнӗ клавиатура илесшӗн. Ну, я вырӑна илтнӗччӗ, что дистанционно вӗренме пуҫлас тесе. Ҫавӑнпа пирӗн ман мамам калаҫу вӗренсе пӑхатпӑр тесе. Кунта мана килӗшеҫ географи, алгебра, АПШ, информатика. Ҫак центрта ӑс пухакансем Чӑваш Енри кашни районтанах тенӗ пек. Вӗрентекенсем пурин кӑмӑлне те тупма пӗлеҫҫӗ, ачасемпе уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ. Хулара пурӑнакан сусӑрсем хаваспах чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Эрнере пӗр сехет пырать урок, 40 минут хушши. Эпир уроксене ытларах скайппа ирттеретпӗр тата TeamViewer программа тӑрӑх. Ачасем тӗрӗс те илемлӗ калаҫма вӗренччӗр-ха тесе, уроксем усӑллӑ та интереслӗ иртчӗр тесе тӗрлӗрен видеороликсемпе усӑ куратпӑр. Халь интернетра та ҫавӑн пек роликсем лартрӗҫ, самоучитель текенни пур. Ачасем интересленсе уроксене хаваспах кӗреҫҫӗ, хӑйсем те интересленсе интернетран материалсем шыраса тупаҫҫӗ. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче тенӗ ваттисем. Республикӑри дистанциллӗ вӗренӳ центрӗ сусӑрсене пӗлӳ илме ҫеҫ мар, пурнӑҫра хӑйсене тӗрлӗ енлӗ аталантарма май парать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Енри 25 шкул ачи Ҫерҫи тӑвӗсене ҫӗнтер олимпиада призерӗ пулса тӑнӑ. Чӑваш Енри вӗренекенсем физикӑпа, историпе, математикӑпа, обществознанипе, акӑлчан чӗлхипе дипломсем илме пултарнӑ. Аса илтеретӗп, кӑҫал олимпиадӑн куҫӑмлӑ тапхӑрӗ Шупашкарта иртрӗ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫичӗ регионти 100 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен хӗрӗхӗшӗ пирӗн республикӑран. Акци тӗллевӗ – пултаруллӑ ачасене Раҫҫейри чи лайӑх аслӑ шкулсене вӗренме кӗме пулӑшасси. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, олимпиадӑна пула юлашки ҫулсенче 3,5 ҫын Мускаври Ломоносов ячӗллӗ университетра пӗлӳ илме пултарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ е призер дипломӗ унта е ытти аслӑ шкула экзаменсӑр вӗренме кӗме май парать. Ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен пулӑсем вӑлча хунӑ тапхӑрта республикӑри юханшывсенче пулӑ тытма чарнӑ. Ҫапах та ку чару пурне те пырса тивмест. Вӑлча хуман вырӑнта ҫыран ҫинчен вӑлтапа тытма юрать. Анчах пӗр ҫыннӑн икӗ ҫекӗлтен ытла пулмалла мар. Ҫак йӗркене мӗнле пурнӑҫа кӗртнине Шалти ӗҫсен министерствин транспорт полицийӗ тата Раҫҫей пулӑ надзорӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, рейдсем ирттереҫҫӗ. Саккуна пӑснӑшӑн штраф 100 000 тенкӗрен пуҫласа ҫавӑн пекех икӗ ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта саккунсӑр майпа пулӑ тытнӑ 166 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 155-ӗшӗ административлӑ йӗркене пӑснӑ, вунпӗрӗшне уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Ҫакӑнпа паянхи пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.